15 10. 10 So it depends. Some people teach 1 to 2. Some people teach 1 to 3. So more information now suggests a 1 to 2 ratio. So probably 10 milligrams of oral morphine every 4 hours. โอเคอาจารย์เขาบอกว่ามีการสอนเยอะแยะตั้งแต่อัตราส่วน1 ต่อ 2หรือ1 ต่อ 3แต่การวิจัยหลังๆเนี่ยพบว่าอัตราส่วนที่เหมาะสมน่าจะเป็น1 ต่อ 2เพี้ยนในกรณีโจทย์ตะกี้ที่อาจารย์ยกตัวอย่างเนี่ยก็คำตอบก็น่าจะเป็น10นะคะAnd then he's now ready to go home and we want to convert him to slow release morphine MST. What would be the dose? เอาล่ะเราจะส่งเขากลับบ้านเขาก็อยากกลับแล้วล่ะเราจะเปลี่ยนเป็นMST เราจะต้องใช้เท่าไหร่เขาได้5 มิลลิกรัมสับคัด5 milligrams subcut, 10 milligrams oral fourth-hourly. What's his MST dose? 60ใช่ไหม60 in 24 hours. So his dose will be หาร6ใช่ไหม30 milligrams twice a day. โอเค And do we need to provide him some breakthrough? Because he needs to go to have radiotherapy. He needs to get in the car. He's going to have still a lot of pain on movement, incident pain. Do we need to give him breakthrough morphine syrup or breakthrough morphine tablets? สรุปนะเขาจะได้60ต่อทั้งวันใช่ไหมเพียงก็คือประมาณ30 2 ครั้งต่อวันเขาจะต้องเดินทางไปรับเรดิโอเทอราปีเราจำเป็นต้องให้ยาเพื่อช่วยเรื่องปวดเขาตอนเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ไหมซึ่งอาจารย์เขาใช้คำว่า breakthrough เนาะตอนเช้าเราบอกว่า incident จะให้อะไร what kind of analgesia MOIR or MO syrup ค่ะ MOIR morphine immediate release and the dose or MO syrup only 10 milligram PRN for breakthrough pain every 2 hours. Beautiful. Who said that? Fantastic. ยกมือใครพูด10 มิลลิกรัม Yes. MO syrup Yes. PRN ทุก1 ชั่วโมง PRN ทุก1 ชั่วโมงอะค่ะPRN ทุกหนึ่งเศษ10 They will give 10 milligram of MOIR. Yes. When Robert would like to move to the hospital for radiotherapy. Beautiful. So you're going to prevent incident pain. So you're going to prescribe it half an hour to 20 minutes before he is going to have a shower, before he's going to get into the car to go to have radiotherapy. เพราะฉะนั้นสรุปคุณโรเบิร์ตเนี่ยเวลาเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ลงน้ำหนักลงที่เข่าเขาก็จะเจ็บเพราะฉะนั้นเราก็จะบอกเขาว่าก่อนที่เขาจะไปอาบน้ำหรือจะเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ไปไหนแล้วก่อนจะเจ็บเนี่ยให้กิน MOIR 10 มิลลิกรัมเนี่ยครึ่งชั่วโมงหรืออย่างน้อย20 นาทีก็จะป้องกันไม่ให้เขาเกิดการเจ็บที่ไม่สมควรไม่เห็นจะเป็นต้องให้เกิดเลย So we give breakthroughs to treat breakthrough pain and preemptive prescribing. เพียงเราให้painkiller เพื่อสำหรับ breakthrough ซึ่งในที่นี้เนาะสำหรับ breakthrough pain แล้วก็ต้องให้โดสกับเวลาที่เหมาะสมนะจ๊ะถึงจะช่วยได้จริง Yes. Right. Let's go through some of the other drugs now. Oxycodone is a drug, I believe it has entered Thailand. It's very expensive, but you need to be aware it's another pure mu agonist, works like morphine, probably has the same side effect as morphine, but maybe it might be better for patients with neuropathic pain. Wow. ออกซิโคโดนอาจารย์เขาบอกว่าในบ้านเรายังไม่มีแต่มันคงมาเร็วๆนี้นะเขาเป็น mu receptor agonist ทำงานเช่นเดียวกับมอร์ฟีนมี side effect เช่นเดียวกับมอร์ฟีนสิ่งที่เขาจะดีกว่ามอร์ฟีนคือเขาเชื่อว่าตัวนี้จะมีผลต่อ neuropathic pain นะ
1.5 times the potency of morphine. มีความแรงของยาเนี่ย 1.5 เท่าเมื่อเทียบกับมอร์ฟีน Pethidine, we do not use. Do you use a lot of pethidine in Thailand? เราใช้ไหมเพทิดีนบ้านเรา How many people use pethidine for ยก their มือ patients? ใคร Hands ใช้ up. ยกมือ Hands up. How many? Pethidine? ใครใช้ยกมือตะกี้พยักหน้าใช้เพราะยกมือเลยไม่ยกเลยฮะ No? No because she said it is it can cause the addiction so it is not allowed good Fantastic. I think pethidine is a terrible drug. I completely agree with you. Because of neurotoxicity, it causes the high, the craving, and therefore it more likely causes addiction than oxycodone, fentanyl, or morphine. โอเคเพทิดีนเนี่ยอาจารย์เขาบอกว่าเห็นด้วยที่ไม่ใช้เพราะมันเป็นยาที่ไม่ดีมากมันมีผลมีฤทธิ์เป็นพิษต่อสมอง neurotoxicity มันจะทำให้คนที่ได้รับมีความรู้สึกเหมือนเวลาคนติดคนเสพยาเสพติดแล้วรู้สึกมีความสุขมากอะไรแบบนั้นนะ high แล้วก็เลยทำให้เราไม่ใช้มัน Tramadol, used a lot? ใช้เยอะไหมทรามาดอลยกมือ Yeah. อ๋ออันนี้กล้ายก Right. So tramadol is a useful drug in patients with pain. We use it more for non-cancer pain than for cancer. And the reason it is also helpful is because it has noradrenaline 5-HT receptor inhibitor. It also has some anti-neuropathic effect. โอเคทรามาดอลเนี่ยก็ใช้เยอะและมักใช้ใน non cancer pain นะอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับทรามาดอลก็คือเขามี non NA non adrenaline DNAH 5HT Yes, noradrenaline noradrenaline and 5HT serotonin reuptake. reuptake inhibitor ตัวมันอะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้มันมีผลในการช่วยรักษาเกี่ยวกับ neuropathic pain บ้าง Fentanyl is a very potent mu receptor agonist, much stronger, 10 times stronger than morphine. The side effect profile, now I'll talk about side effect in a minute. Yes. เฟนทานิลเนี่ยมีฤทธิ์ทางยาเนี่ยสูงมากสูงกว่ามอร์ฟีน10 เท่า แล้วก็มันเป็นมิวรีเซปเตอร์อะโกนิสเช่นเดียวกับมอร์ฟีนWhat we know now with many studies, the evidence shows that one person might get benefit or terrible side effects from one opioid compared to the other. So sometimes in that one patient, we have to try a different opioid. You might get better effect, less side effects, and we can't predict that. โอเคเกี่ยวกับเรื่องการใช้โอปิออยด์เนี่ยเรื่องยากมันอยู่ตรงที่ว่าในคนไข้คนหนึ่งเมื่อเราให้โอปิออยด์ตัวหนึ่งอาจจะให้ผลอาจจะมี side effect เยอะแยะผลในการรักษาเรื่องเพนก็ไม่ดีแต่พอเราเปลี่ยนเป็นโอปิออยด์อีกตัวหนึ่งกลับดีเพี้ยนมันไม่แน่นอนเสมอไป So sometimes we use fentanyl as an infusion. It's got a very short half-life, so you can't give it, and the bioavailability is very low, so you can't give it by mouth. Short half-life means you need to give it by infusion, so it's often given by a syringe driver or continuous IV, like in a patient-controlled analgesia, PCA, or epidural intrathecal. เฟนทานิลเนี่ยเนื่องมาจาก half life สั้นมากเพราะฉะนั้นเลยไม่ให้ทางปากเพราะกว่าจะเข้าไปกว่าจะถึงที่มันจะใช้งานมันอาจจะตายไปแล้วก็ได้อันนี้คือเหตุผลว่าเราจึงให้เฟนทานิลเนี่ยทาง IV
จะเป็นทาง syringe driver หรือว่าจะเป็น slow infusion โดยอะไรก็แล้วแต่นะสาเหตุอันเนื่องมาจาก very short half life So maybe it has a better effect, less side effects in terms of constipation, and in your patients who have agitation or confusion, too much drowsiness from morphine, fentanyl is a good alternative. And the third reason is it is much better in patients with renal impairment. เฟนตานิลดีมากที่จะใช้กับคนไข้ที่มี renal impairment นะคะแล้วก็นอกจากนี้ยังพบว่าเขามี side effect น้อยกว่ามอร์ฟีนในเรื่องของ constipation แล้วก็เรื่องที่ทำให้คนไข้ง่วงนอนตลอดเวลาปรากฏว่าเฟนตานิลเนี่ยก็ไม่ทำให้เกิดผลทางระบบประสาทมากเท่ามอร์ฟีนอันนี้คือข้อเด่นของเขา The patch works over 72 hours. Have any of you prescribed fentanyl patches? เฟนตานิลแพชเนี่ยจะใช้ก็มีเวลาในการใช้มาถึง72 ชั่วโมงอาจารย์เขาถามว่ามีใครในนี้ได้เคยสั่งเฟนตานิลแพชให้คนไข้มายกมือ yes Yeah. So it is อะไรนะหมอสั่ง they say they are nurse they have no role to prescribe it should be doctor prescription yes, but Okay. you've had patients who've used these patches. Very difficult to titrate with a patch because every 72 hours. So the half-life is very long. So often it's very difficult. The other thing that I've learnt very much from Ednan and the Hospice Malaysia team is sometimes patients think they can keep adding patches where the pain is. So there's lots of complications with patches and we need to make sure patients understand how it's used. โอเคเฟนตานิลแพชเนี่ยข้อดีของเขาเอ็ดนินได้พูดไปบ้างแล้วก็คือมันใช้ง่ายแต่ข้อเสียคือมันไตเตรตยากมันต้องใช้เวลาจนถึง12 ชั่วโมงกว่ามันจะนิ่งพอที่จะให้เราจะรู้หมู่รู้จ่าอะไรอย่างเงี้ยเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนไข้ก็แปะไปทั่วตัวนะคะก็จะมี side effect เยอะแยะมาก Methadone. Now, I'm going to mention it because some of the expertise that different specialists, anaesthetists, palliative care clinician, maybe some oncologists, may start to think about methadone. Methadone is like morphine, fentanyl, oxycodone, a pure mu agonist, but methadone also acts on nerve fibers to reduce neuropathic pain. โอเคเมทาโดนเนี่ยเป็นที่นิยมมากขึ้นในหมู่แพทย์เฉพาะทางหลายๆสาขาในการคุมปวดมันเป็นมิวรีเซปเตอร์อะโกนิสต์อย่างแท้จริงเพียวเลยนะนอกจากนี้เนี่ยมันยังสามารถ what is the mu receptor and what Opioid receptors. So there are many opioid receptors. One of the major opioid receptors is called mu. Yep. And then what else about the So methadone? apart from it working like morphine on opioid receptors, it also works on nerve-related pain, neuropathic pain, Okay. and something called wind-up pain through this NMDA receptor. โอเคสิ่งที่เพิ่มเติมในเมทาโดนก็คือมันมีผลกับเนิร์ฟเส้นประสาทเพี้ยนเขาเลยทำให้ช่วยเรื่อง neuropathic pain ได้ด้วย In very, very specialist centres, patients may be opioid rotated to just methadone, but it's very difficult to use because it has a very variable half-life. ในโรงพยาบาลบางที่เขาทำเรื่องนี้มาเยอะจึงจะมีการเปลี่ยนจากการให้มอร์ฟีนมาเป็นเมทาโดนเพราะว่าอัตราส่วนในการเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างซับซ้อน It's very difficult to predict methadone.
It's not as easy to use like morphine and fentanyl why because the half-life changes. And in different individuals, the half-life, it can accumulate. I see So in fact, I'm just putting it up because it's helpful in nerve pain to add it like we add tricyclics or anticonvulsant, and I'm going to talk about that. โอเคอาจารย์เขาบอกว่าโดยทั่วไปจะไม่ใช้เมทาโดนเพราะว่า half life ของเมทาโดนในแต่ละบุคคลจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นทำให้คาดการยากว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้คือเหตุผลแล้วเขาก็บอกว่าเราจะไม่ใช้เปลี่ยนจากเพนคิลเลอร์อะไรก็ตามแต่ที่เราใช้อยู่มาเป็นเมทาโดนโดดๆเลยแต่เรามักจะใช้เมทาโดนเนี่ยเสริมเข้าไปกับเพนคิลเลอร์ที่คนไข้ได้อยู่นะปัญหาหลักก็คือเรื่อง half life ที่แตกต่างกันในแต่ละบุคคล So, when we prescribe opioids, we need to remember many of our patients and maybe us as clinicians have wrong ideas about opioids. เวลาที่เราจะให้โอปิออยด์กับคนไข้นะสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นก็คือแพทย์หรือพยาบาลก็แล้วแต่ทีมสุขภาพมักจะมีความคิดที่ไม่ถูกต้องหรือความรู้ที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับโอปิออยด์ Addiction does not occur very commonly. Addiction is that psychological behavior and craving for the high of opioids. Very, very, very rarely seen in cancer pain management. การติดยาเนี่ยเจอน้อยมากใน cancer pain นะการติดยาเนี่ยก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระบบประสาทที่ทำให้คนไข้เกิดอาการอยากยานะซึ่งจะไม่พบเลยในคนไข้มะเร็งที่ต้องการการรักษาด้วยมอร์ฟีน The other problem is patients often will say, don't start it now, I'm not dying. Why are you starting morphine? What about later when I'm dying and the pain gets worse? It won't work.